Minä olen Paikkuselästä, et Mesimun opettaja, nyt jopa kolmatta astet. Ja minu kokkupuute Smart Notebookiga alkas bakalauruse õpingutel. Ma tegin oma bakalauruse tööks matemaatikamängu kasutades just seda programmi. Ja nüüd sellest sügisest saime me ka lasteaeda selle programmi. See on, ma loodan, et ikka kõik teate, et see on mõeldud interaktiivsele tahvlile. Siis see on see algleht, mis teile siia tuleb. Kõige olulisem on siin vasakul pool on need paneelid ja siis see on siin see galerii, kus on kõik meie need tegevused. Ja see, mis on selle programmi eripära, mis mille pärast mulle nii väga meeldib, ongi, et siin on mängualused on ette antud. Et sina ainult lisad teksti ja pildi ja sa saadki juba teha tegevuse. Ja see võtab väga vähe aega, sest siin on, nagu on näha, siin on endal galerii olemas, kus on üle 5000 pildi, mis on eraldi teemadena välja toodud. Mitme Smart Notebook versioon või? Minul on ta nüüd see kõige viimasem, mis ta siis on 11 vist, ei 14, vabandust. 14 Smart Notebook on see. Palun. Nii, siis siin on hästi põhjalik galerii, mida tuleks esialgu kohe uurida, et no siit tuleb väga palju ideid, mida teha lastega. Lisaks on siin piltidele ka interaktiivseid pilte. Näiteks sul on loomapildid, millel on hääl juurde pandud, on muusikariistad häälega, siin on täringud, mis ise keerlevad, millest ma räägin ka natuke hiljem. Ja siin on igast need märkmikufailid ja lehed, need on üldjuhul põhjad. Ja need on, see programm, arvan, et on mõeldud ikkagi tegelikult koolile, aga seda saab väga hästi kasutada ära lasteaias. Ja kuna see on koolile mõeldud, vähemalt minu arvates, siis on siin väga palju selliseid matemaatilisi põhjugast, neid graafika aluseid, et kus nad siis saavad paremini õpetada. Nii, aga see on see galerii, mis aitab neid mänge ja tegevusi teha, aga mis mind kõige rohkem huvitab, on see Lesson Activity Toolkit, mis võimaldabki siis teha neid mänge. Nagu siin on näha, et siin on erinevaid variante siin toodud, activities ja on tegevused, näited, mängud, graafikad ja leheküljed. Et tegevuste all on kõik need alused, mida saab kasutada. Ja ma hakkangi nüüd järjest neid läbi võtma ja teile näitama, et mis seal teha saab ja mida see endast kujutab. Ja siis ma hiljem räägin, et mis need ülejäänud siin on. Esimene mäng, mis seal on, on anagramm. Ja kui te lähete selle anagrammi peale vajutate, siis tulebki kohe seal vasakud kätte kuus valikud, ehk siis eri värviga valikud. Need värvivalikud ei ole väga suured küll või väga erilised, aga ma arvan, et sellest ei ole midagi, sest lapsel on see mängu sisu on ju olulisem kui see, mis siin välisäär sellel on. Ja üldjuhuldat tulevadki sulle need alused sitte, teed kas topeltklõpsu ja ta tuleb sulle siia või siis sa lihtsalt pirita. Aga kui teha mitu korda ja mõlemat, siis ta hakkab üksteise peale kuhjuma ja sellepärast võib see programm ka hiljem kokku joosta. Nii et olge ikka ettevaatlikud, et ainult üks see alus oleks ühe lehe peal. Et siis ei teki mingid probleeme. Ja nüüd ongi esimene mäng on anagramm. Ma arvan, et kõik õpetajad mul siin olete, et te teate ka, mis see mäng on. Et tuleb tähed õigesti seada, et tuleks kokku siis sõna. Sõnad lähevad endal meelest ära, aga vabandan. Nii, ühesõnaga on nii, et sa teed selle anagramm mängu lahti. Sul on üks suur valgalus. Ma jätsin ta siia küll poolikult, et ma saaks kõik ühe lehe peale panna. Aga kõige olulisem nupp on siin edit, ehk siis muutmine. Vajutate siia peale.
siis siin on need erinevad variandid, tähendab, siia saate kirjutada need sõnad, mida tahate, et lapsed siis setiksid paika, näiteks sai. Siia saab panna vihje. Kuna mul on 4-5-aastased lapsed, siis mina veel kirjutan selle sõna siia vihjeks kätte, et kui nad mängima hakkavad, et nad tulevad sellised suured pallid nagu siin on, aga siia alla tuleb ka see sõna ette. Aga mida vanemad nad on, et siis siia saab pilti lisada. Ja selle pildi saab ka leida endal galerist näiteks ja saab jälle kas topelt lõpsuga või tirimisega saab ta siia kohta. No tirimisega on kõige kindlam, sest ta läheb täpselt sinna õigesse auku, kus sul vaja on ta, seda, kus sul teda vaja on. Aga ja et ühesõnaga saad mitu varianti ja sa saad jätta mõlemad, et sul on kirjalik vihje ja pilt. Vanemad rühmad, ma tean, nemad kirjutavadki siia, et on valge küpsetis näiteks või vinisu jahust küpsetis sõnalise vihje ja siis laps paneb, hakkab need palle siin liigutama. Ma kahjuks ei saanud teile näidata oma selle programmi enda peal, sest et muidu oleks veel rohkem arvatavasti kokku jooksnud, aga ma loodan, et te saate nendest piltidest aru. Ja kui teil on mingid küsimusi, siis ikka vahepeal küsige. Nii, aga selle mänguga rohkem ei olegi. Te saate siin muidugi määrata ka, et kas te tahate, et oleks teil aeg, mis jookseb, et laps peab mingi aja peale saama selle sõna kokku vormitud. Ja siit saate ajaga valida, et kas ta on kiire, aeglane või medium. Me üldjuhul ei pane aega, sest noh, meil läheb, noh, võtab aega, ei ole seda sinna meile suvestamiseks. Ja meie lasteaias on oma see faili võrgustik, kuhu me kogume kõike mänge ja mina olen soovitanud õpetajatel panna endale need salasõna peale. Et kui sina teed mingi mängu, siis sa paned endal salasõna, et teised saavad seda mängu mängida, aga keegi ei saa sinu mängu muuta. Et see on ikkene ka kasulik. Ja kui on kõik lahtrid on täidetud, mis on vaja, siis vajutad okei ja ongi valmis. Üks mäng on olemas. Ja see on tegelikult hästi lõbus mäng ja lastele väga meeldib, sest need pallid on hiiglastikud ja need alati ei lähe just õigesse kohta, kuhu on vaja. Ja siis see tekitab meile väga palju rõõmu, vabandust. Ja mina muidugi enda lastega teen nii ka, et et kümnesistele meeldib ka. Nii tore. Mina enda lastega teen veel nii, et nad käivad korda mööda. Et iga üks paneb ühe tähe paika, sest et, no, nad ei suuda väga kaua mul ka küsida. Nii. Kas selle mängu kohta on veel küsimusi? On aru saada, mis ma ikka räägin. Ma loodan, et on. Aga ma lähen siis edasi. Järgmine mäng on piltide sorteerimine. Jah, nad saavad, ma lähen korda tagasi, nad saavad näpka liigutada neid pallikesi. See kõik on puutetundlik. Aga nad ei, väga nad mingit jama ei saa ka teha, et nad võibolla vihje peale jah, vajutavad ise. Meie tahvli jaoks on küll see ülemine osa on liiga kõrge, et nad sinna ei ulatugi. Et aga pallideni nad saavad ilusasti kergelt. Aga see on iga enda laste ja asi, kuidas neil see tahvel seal paigutatud on. Nii, järgmine mäng. Piltide sorteerimine. Jah, väga õige. Meil on koma tahvel ja me kasutame notebooki. Ma tean, et see smart notebook tuleb muidu selle smart tahvliga kaasa, aga meil on kahjuks, mis kahjuks? Ja ikka kahjuks on koma tahvel, millega ei tulnud seda programmi, aga meil ühes ei jää, et seda on vaja ja siis sai meil soetatud see. Jaa, nossime jah selle kõige viimase versiooni. Kui võimalik neid mänge muidugi on võimalik jagada, kui sul on mitmes rühmas on tahvli, siis muidugi neid mänge võib jagada lõpmetuseni. Isegi internetis on tegelikult olemas smart notebookile mõeldud mänge. Ma tean, kunagi oli sellel smarti firmal, on vist firma õige öelda, oli endal ka üks ju nükkene keskkond, kuhu sai need mänge kõike panna. On, et koolielus on ka.
Että saatte sieltä võtta neid mänge. Kui ise ei taha muidugi teha, aga see tegemine minu arust nii lihtne, leemi. Nii, aga see piltide sorteerimine. Esimene pilt selle, lihtsalt kui õige marge tegemine on väga huvitav. Ma olen täiesti nõus sinuga. Ja nii, kui sul on eesmärgid teada ka, siis see mängu tegemine läheb väga kergelt. Tõesti käib paar minutiga ja olemas. Nii, aga see on siis see esimene lehekülg, mida te näete. Ja siis tuleb jälle see edit vajutada, kus teil tuleb siis selline lehekülg. Ma loodan, et te näete mu seda punast tepikest ilusasti. Siit te saate valida, mitu turpa te tahate, et oleks. Ja mina soovitan teil kohe alguses kirjuda endale turpadele nimetused. Kui ma oma seda juhendit tegin, siis oli meil see talveune teema, et väga paljud mängud on siin tehtud sellega. Sellel teemal, et mis loomad magavad talvund ja mis loomad ei maga. Et ma hoiatan teid juba ette ära. Nii. Paningi, et magab, ei maga. Ja siis ma valisin ka mitu pilti. Ma soovin. Ja siis lihtsalt, kui ma paningi siia lahtritele nimed kirja, siis need automaatselt pani ise siia juba valmis. Aga sa saad ise siit muuta ka, siin on see väikene klõpsukene. Ja need pildid on mul ka kõik võetud jälle sealt galeriist, lihtsalt tirin galeriist siia õige koha peale ja ta läheb täpselt sinna õigesse auku, et ta ei jää kuskile siia suurelt, ega sa ei pea mitte midagi temaga tegema. Et ta läheb kohe ilusasti, kohe lust on teha. Ja siin ei olegi rohkem, aga siin on see ka, et lahendamise nupp. Et te võite panna lapsele ka selle võimaluse, et see programm ise lahendab ära selle mängu. Aga noh, ei pea panema. Ja jällegi on võimalik panna salasõna peale. Ja ongi kõik. Vajutad OK ja siis sul on mäng olemas siin. Ja siin laps peab tirima neid pilte õigesse lahtrisse. Ja ta siin ise kontrollib ka, siin on see check variant. Et kui te tahate, et ta vahepeal, noh, jällegi mina kutsun ühe lapse ette, et ta paneb looma paika. Ja seal sama programmi galeriist, ma varasemalt näitsin ka, et seal on üle 5000 pildi, et seal neid pilte on ikka väga-väga palju ja neid tulebki läbi sorteerida, et te saaksite noh, näha, mis seal on. Et mina kasutan enam, et ikkagi selle sama programmi galeriist neid pilte, siis ei ole probleeme ka nende viitamiste ja autoriõigustega, et ma ei võta kellegi teise pilti. Jah, täpselt otsinguga saab ka otsida. Aitäh, Piret! Ühesõnaga, kui te vajutate check, siis ta lahendab ise, et kui laps panebki näiteks karu ja paneb magab talveund, ta tahab kohe teada, kas ta läks õigesti, siis ma vajutan selle checki peale, siis tuleb siia lükkele roheline linnukene. Kui ta paneb valesti, tuleb üks suur puna reiks. Aga ta saab muuta. Isegi kui see check on ära pattud, saab seda muuta neid pilte. Et seda ei pea lõpus tegema, et saab seal vahepeal. Jah, galeriisse saab ka lisada enda pilte, ma näitan teile seda ka natukene hiljem, et kuhu te saate neid panna. Nii, aga selle mänguga rohkem ei olegi. Suhteliselt lihtne ja loogiline, eks? Ma lähen nüüd järgmise juurde. On teksti sorteerimine täpselt samamoodi. Ja siis see, mis minu arvates ongi väga kummaline selle smart notebookiga on see, et ta on pooleldi on eestikeelne ja pooleldi on inglisekeelne. Ja sellepärast siis võib mõlemad varianti alati proovida, et kui ühega eestikeeles ei tule, võib inglisekeeles proovida, et siis leiab paremini. Nii, järgmine siis on teksti sorteerimine, mis on täpselt samasugune nagu pildi sorteerimine, ainult et sa kirjutad, et sa ei lohista neid pilte. Jällegi saab valida, mitu tulpa sa soovid, kirjutad oma tulba nimetused ja siis hakkad aga kirjutama. Ei pea kõike neid täis kirjutama, võib jätta ka tühjaks, sellest ei juhtu mitte midagi. Ja siis ongi, panete salasõna ka peale ja vajutate OK ja mäng olemas. Ja lapsed hakkavad sõnu siin sorteerima ühele poole, teisele poole. Ja jällegi saab kontrollida, kas läheb õigesti, saab panna reset, et alustab täiesti alguses peale, või siis, et ta lahendab ära.
Ma ei tea, kas te olete juba märganud, aga iga selle aluse juures on selline küsimärk. Kui teil läheb millegi pärast meelest ära, mis sellega teha sai või mis selle tegevuse juures võiks teha, võtate küsimärgi peale, siis teil tuleb siia keskele üks suur kiri, kus ta kirjeldab täpselt ära, mis selle mängu idee on. Ja ongi kõik. Erekordne mäng on teil kõik sõpitud. Nii, edasi. Oi, siin on pool teksti on kaduma läinud. Hotspot on selle ingliskeelne nimetus ja siis meie oma õpetajatega mõtlesime, et see eestikeelne versioon oleks siis täpne koht, tuleb leida. Kui te selle mängu aluse endale sinna panete endale selle slaidi peale, siis teil tuleb kõigepealt see maailmakaart siia ette. Aga seda saab muuta siit editist jälle. Siis teil tuleb siin ette, ärge nüüd seda lehepilti praegu vaadake, puupilti vaadake. Aga siin üleval on siis see koht, mis on mul siin ka välja toodud. Et ta pakub, see programmi pakub maailmakaarti, inimkeha, Venni diagrammi ja siis seda matemaatika joonestiku. Et kuhu peale siis saab neid märke panna. No selle mängu idee ongi see, et laps tunneb ära selle koha, õige koha. Jah, vist on niimoodi. Kui te valitate custom, siis te saate panna ise pildi, siis te tuleb täiesti tühi valge leht ja saate ise siia pildi panna. Selle pildi mina otsisin siis internetist ja lisasin ta siia lehele ja ma panin selle pildi nii-öelda, viisin taha poole. Nagu Wordi dokumentides on ka, tuleb pildid mõnikord paigutada taha poole näiteks. Seda sama tegime selle pildiga, sest et mulle tundub, et siis need täpid lähevad kuidagi täpsemalt ja paremini. Et noh, mulle ta meeldib. Ja mis on veel, mida saab teha, et selle pildi saab parema klõpsatusega, saab lukustada. Kui sa vajutad pildi peal parem klõps, siis tulebki sul mitte erinevad valikud ja üks on lukusta. See tähendab, et on selle programmi küljes, selle lehe küljes kinni, et laps ei saa seda mitte kuidagi liigutada. Et väikeste lastega on see väga kasulik võib kasutada või kasulik nipp. Nii, siin ühesõnaga, kui te vajutate edit ja panetegi mingi muu pildi, sest et see maailmakaart on laste ja lastest liiga, nad ei pea veel teadma. See inimkeha on minu arvates liialt spetsiifiline. Et seal on ikka veresooned asjad välja toodud kõik ja et on paremaid inimese pilte, mille pealt õppida kehausi. Ja meie lastele meeldibki see puudel ja taimedel ära määrata, et millega on tegu. Ja siis ma paningi selle ühe puupildi, mida ma olen lastega varem teinud ka. Aga nii, lisada neid punkte, et neid punkte panna, siis tuleb vajuda lisada ehk ääd. Ja vajutate selle koha peale, näiteks tahate, et siin on nagu need lehed, vajutad siia klõpsakuna peale ja siis tule siia alla see lahter, kuhu sa saad kirjutada. Kui sulle ei meeldi see koht, siis vajutad siin move ja siis sa saad seda asukohta siin vahetada. Kui sa tahad nime vahetada, vajutad see change label ja saad ilusasti kirjutada või siis hoopiski ära kustutada on siis delete või remove. Ja siis ongi, et kui sa said oma pildi, vajutad need lisapunkti kohad siia, kirjutad nimetused, siis saab panna ka, et kas ta skoorib ka sul seda, et ikkagi kui on lehed, siis on ju lehed on tegelikult see kõik, siis mina olen pannud lastele nii, et ei ole mitte mingit skoorimist, et nad lihtsalt vajutavad siin õigele kohale, et et siis ma ise näen ja kontrolli, kas nad ikkagi teavad. Kuigi siin sellel mängul on ka heliefektid on päris kõvad, et siis ta annab ikka teada, kui sul läheb valesti. Nagu kossu mängul on ikkane valesti. Midagi sellist. Lastele jällegi väga meil. Ja ongi vist. Kõik ma ei oska selle kohta midagi. Ühesõnaga, kui mäng on valmis, vajutad okei. Ja alustad mängu nii, et siis siia ülesse tuleb see. Ta ise ütleb sulle, nüüd vajuta ukste peale. No mina enda lastele loen veel ette.
ja siis tänne vajutan ukste peale ja siis ta läbki vajutab ja siis programm siis teeb oma häält, kas läks täppi või ei läinud, aga kuna mul ei ole seda skoori pandud, siis ta on suhteliselt laialdase haardega, et kui ta siia kuskile ligi lähedale paneb ka, et siis ta ikka üldjuhul läheb täppi. Nii. Sellega oleks nüüd kõik. Ja, ma nüüd liigun jälle edasi. Piltide järjestamine. Seda ma olen just numbritega kasutanud väga palju. Et kõigepealt ongi sul siin tühjad lahtrid, vajutad jälle edit, siis sul tuleb ette see siin, see lilla lehekülg. Ja mina olen pannud lastele numbri järjestamist. Ma tean, et suuremad pannud tähestiku siia, et laps peab panema õigesse järjekorda tähed, et kas ta oskab seda, teab tähestiku järjekorda. Ja siin on ka nii, et lihtsalt tirid need pildid õigesse kohta galerist ja ongi kõik. No muidugi siit valid kõitu pilti sa soovid. Ja siis paned passwordi peale, kui soovid ja vajutad OK. Ja siis sul ongi mäng valmis. Vajutad start, siis ongi sul need tähed või need vabandust, numbreid on kõik segamini. Ja siis lapsed tulevad, panevad õigesse järjekorda ja vahepeal saab kontrollida, kas läheb õigesti või ei lähe. Ja siis saab jällegi algusest peale alustada või siis, et see programm lahendab ära. Et see on jah, äärmiselt lihtne, lihtsalt tilid siia mingi pildi. Üks õpeta isegi pakkus, et saab teha seda toiduahelat, saab siin järjestada. Et ideid on kindlasti palju, mida saab sellega teha. Aga just siin on see, et tuleb õigesse järjekorda nüüd tõsta. Nii. Järgmine on sobita pilte sõnadega. Siin ma, noh, jällegi tuleb see edit vajutada enne, sul on muidu tühi lehekülg. Ja siis on pilt ja sõna tuleb kokku panna. Ja meie õppisime või kordasime emotsioone lastega. Et paned siia pildi, kirjutad alla sõna. Jah, see on ka väga hea mõte sul Piret selle eelmise mänguga. Ja et panna pildid tähestiku järjestusse väga hea. Sa oled sellega vist varem tegelenud ka, mulle tundub. Nii. Aga sellega olen, olen ma siis teinud jah, et laps peab panema pildi kokku sõnaga. Ja no, tiri teile pildi kirjutad sõna, siin saad valida mitu pilti sa soovid, kas sa soovid, et ta lahendab see programm, ise lahendab selle ka ära ja passwordi koht ja vajutad OK. Ja siis sul tulebki selline lehekülg siia ette, et siis sõna peab tirima õigesse kohta. Ja ongi kõik. Ja siin saab ka teha, et on loomapildid, et ta teab looma nimetust, noh, looma kirja pilti siis. Ja sõnad lähevad nii siis. Ma väga vabandan. Nii. Aga ma lähen nüüd enne siis edasi. See on meie laste üks lemmikumaid mänge. Siin kahjuks ei näita praegu, kuigi ta oli mul kihvina tehtud. Siin on niimoodi, et need pildid kõik, mis mul siin on, käivad mängus niimoodi üksteise järgi hästi kiiresti. Et laps tuleb sinna tahvli ette ja ta peab selle pildi peale vajutama. Ja see pilt, mis talle nüüd ette jääb, noh, me õppisin maast aegu, et millel on need siis iseloomulik tunnus, et millisel aasta ajale on lilled iseloomulikuks tunnuseks. Ja. Et see lastele väga meeldib, sest see tekitab ju hasarti, et millise pildi sa nüüd saad, millise pildi sa nüüd saad. Et see on väga põnev ja lastele tõesti meeldib. Ja siin on selle tegemine nelle nagu kõigi teistega, et sa valid, mitu pilti sa soovid, tirid need õig pildi siia õigesse auku, kirjutad õige sõna ja ongi okei. Muidugi siin on üks valik veel, et laps saab kirjutada ise selle vastuse, aga ta ei loe epitähti. Et siis peavad olema, millel ei ole epitähti.
et ma ise ei ole veel seda katsetanud ja proovinud, aga ma tean, et koolielikud küll on üritanud ja on natukene ikka välja tulnud ka. Aga no see käekiri peab olema ikka suhteliselt välja loetav. Nii et kergem on nii, kui sul on juba ennem, et no, lihtsalt tuleb õige sõna peale vajutada. Selline vahva. Ja tõesti lastele väga meeldib. No mitte, et teised ei meeldiks, aga no see on ikka eriti tore. Seda ma enda lastega ei ole veel teinud küll läbi, aga siin on teksti sobitamine, kus see on suhteliselt ju tuntud mäng tegelikult. Tuleb siis panna sõna kokku kirjeldusega. Siin on antud ka teile valik, ei pea kõiki täitma. Ja siia kirjutad sõna, siia kirjutad kirjelduse, pilti kahjuks ei saa lisada. Ja ongi kõik, vajutud okei. Oh, näed, Kailega meeldib selline mäng. Vajutud okei ja siis laps lihtsalt peab õige sõna õigele kohale tirima. Ja siis saab jälle kontrollida ja lahendada ka seda mängu. Et see on mõeldud vast rohkem vanematele lastele, et kes juba loevad hästi või suravalt. Nii, siis on, no, mina kutsun seda miljoni mänguks, et ta, kui sa selle mängu aluse lahti teed, siis ta ongi sul selline täpselt, siis sa vajutad edit, siis sa saad siia kirjutada oma küsimuse, vastuse variantid, siia kirjutad ka õige selle õige vastuse numbre tähendab tähepaned ja siis ongi üks küsimus tehtud. Siit saab valida, mitu küsimust sa soovid ja see käib hästi kiirelt ja lihtsalt. Vajutad okei ja siis tulebki üks suurelt, tuleb sulle siin ette küsimus ja vastuse variantid ja siin on ka need heliefektid on hästi tugevad minu arust selle mänguga, kus ta annab saada, kui sul läheb valesti ja kui läheb hästi, siis on ka igast plaksutamised ja no, nagu võib arvata, lastel ikka väga meeldib. Nii. Siis on veel võimalik selline mäng. Sellest no, algselt oli meil päris tükk tegemist, et aru saada, mida sellega täpselt teha lasteaias. Aga meie mõtlesime, et seda saab kasutada mälumänguna. Kuna selle mängu idee on see, et kui sa vajutad selle number 1 peale, siis see viis läheb jälle peitu, et ta tuleb esile ja vajutad uuesti läheb peitu. Ja niimoodi kõikide samade numbritega, et rohkem mitte midagi siin nagu teha väga ei saa. Siis me mõtlesime, et kui võibolla kirjutadki numbrid või tähed siia ja siis saab teha nii-öelda mälutreeningut, enne lapsu kõrval vaatab ära, mis järjekorrast te tulema peaksid, siis paned kõik kinni ja võibolla paar tükkide lahti ja küsid ka, et noh, mis siis esimene oli ja mis siis kolmas ja et mitte mälutreening teha. Üks võimalus veel, mis meie mõtlesime enda lasteaias, et võiks olla lause moodustamisel, et sa kirjutad siia sõnad, jätad paar tükki siia vahele ja küsid lastega käest, et noh, mis, nagu nende lünktekst moodustada siia, et küsida lastega käest, et mis siia vahele võiks tulla. Ja ole ise veel lastega seda teinud ja katsetanud, aga noh, ma arvan, et võibolla vanemate lastega see lünktekst oleks vast kõige okei. Nii, ma lähen nüüd edasi. On paari mäng, tavaline, tüüpiline memoriini mäng minu arvates. Vajutad siit edit jällegi, siis valid, mitu paari sa soovid. Siis saab ka valida, et kas sa tahad, et oleksid numbrid. Noh, mina olen enda laste peale jätnud numbrid, sest kui neid on väga palju, siis meil läheb väga kirjuks. Et nad juba ei adu väga ära enam, et noh, kus midagi asub, et numbritega on neil kergem. Aga võib ka teha nii, et siin peal ei ole neid numbreid. Ja siin on jällegi, et sa tirid kohale õiged pildid. Mina olen teinud üldjuhul nagu niimoodi numbritega, et noh, viis ja siis viis loomad, noh, peab sellise paari saama. Aga noh, mis on selle mängu miinuseks, on see, et ta käib väga kiiresti, pöörab tagasi.
et laps ei saa väga keskendud vaadata, et aha, mis tal siis valesti läks. Et kui valesti läks, siis ta keerab kohe need kaardid teistpidi, et siis on kohati lastel keeruline. Aga ma arvan, et ei ole hullu, neil ongi vaja ju harjutada jälgimist. Aga jah, ühesõnaga siin on valid paarid arvu ja tirid kohale pildid, ütled okei, võibolla paned siiski salasõna peale ja hakkad mängima. Nii, siis on lause moodustamine. Seda ma tean, et meil viimane rühm käib seda kogu aeg mängimas, harjutamas. Mängu see idee on siis see, et tuleb need sõnad õiges järjekorras liigutada paika. Kui vajutad edit, siis saad siia kirjutada nüüd need sõnad. Või saab ka teha nii, et sa kirjutadki laused ja siis lapsed saavad seal juttu kokku panna. Aga noh, lasteaias vast on sõnad kirjutatud. Kirjutad õiged noh, vajalikud sõnad. Vajutad okei ja siis tulebki nagu siin on, et kõik on laiali ja segamini ja siis laps peab lihtsalt tõstma õigesse kohta sõna, et kuidas see lause loogiliselt moodustuks. Ja ongi kõik. Järjekordne mäng on mängi. Aga ma olen, kui ma olen rääkinud nende õpetajatega, kes seda väga tihti teevad, et alguses oli lastel päris keeruline. Et nad niimoodi seda, noh, nad on ikkagi paperi peal ka niimoodi üritanud neid sõnu settida lausesse, kuid et selle tahvli peal on natuke keerulisem, et pani rohkem mõtlema. Et selle pärast ma arvan, et on päris hea. Nii, ajatelg. Siin ta näitab küll väga väikesed mõmmeid, aga meie oleme, kui me rääkisime aastaaegadest, siis mina paningi see kevad, suvi, sügis, talv, panin siia ajatelgele, et kui sa vajutad sellele nupu peale, siis sul tulid mul need kevadkuud siia ülesse. Et siis me rääkisime sellest, et oli minul nagu lihtsalt tavaliseks abiks, et lastele nagu siis järjekorras tuleb. Aga selle mängu tegemine käib ka nii, et kirjutad sõnad, mis sa tahad, et oleks ajatelge peal, kirjutad siia juurde need sõnad, mida sa tahad, et tuleks siis lilla kastikese sees siin. Ja ongi kõik ja siin saad sa muidugi valida ka, et mitu punkti sinna ajatelgele tuleb. Mina ei ole saanud siia pilte iseenesest nagu tõsta ja liigutada, et ma arvan, et noh, kui ma ei saanud, siis järelikult ei ole võimalik, et järelikult on ainult see teksti kast siin. Et muidugi lasteaias oleks piltidega kergem natukene neid ajatelge vaadata ja uurida. Aga meil oli, kui me õpetajatega seda läbi tegime, siis tekis mõtted, et saab panna rühma sünnipäevad kõik siia ajatelgele ja uurida lähemalt, et kellel millalgi tuleb ja kes on kõige vanem. Et neid ideid, mida selle ajatelgega teha, on kindlasti väga palju. Nii. Nüüd on järjekordne piltide sorteerimine, mis meeldib lastele kõvasti rohkem, sest need keeru asjad saab panna pöörlema, mis natuke hypnotiseerib neid lapsi ja siis nad on jälle nii äksi teis ja nad on nii rõõmsad, sest see on nii tore. Aga mängu tegemine on nii, et siis vajutad jälle edit. Siin sa valid, siin said kaks tükki valida, kahte tulpa. Ja kirjutad tulba nimetuse, tirid kohale pildid, valid ka muidugi mitu pildi sa soovid siia. Ja siis siin all on ka see, et kas sa tahad, et nad keerleksid või ei keerleks. No meie alati paneme, et nad keerlevad. Minu arust oli küll, jah, 10 oli võimalik selle ajatelgel. Ja ta rohkem aga ei võimaldanud. Aga saab ka teha ju, et on kevadelapsed, suvelapsed ja talvelapsed ja sügiselapsed, vist et siin nimet vaata. Et saab ju kombineerida neid kuu teha, et kõigil 24 lapsel ikka vast ei ole ühel kuul sünnipäeva. Nii, aga selle mänguga ei olegi rohkem mitte midagi, kui ka lihtsalt tuleb tirida need pildid õigesse kohta, vajutada okei. Ja siis sul tulebki siia need keerlevad asjad ja laps peab selle looma siia sisse. No pildi peab teema siia keerise sisse,
Kui läheb valesti, siis ta viskab ta kohe välja, mis on jälle omakorda laste jaoks nii lõbus. Et nad isegi, no minu omad küll hakkavad vahepeal isegi lollitama, saad aru, et nad panevad seal konna, panevad koduloomaks enam vähem või noh, nad ikka lollitavad, sest see on ju nii lõbus, kui ta viskab seda välja. Aga samas, kui ta sinna sisse läheb, siis ta ikka imeb ta korralikult selle sisse ja pääsenaga lastele väga meeldib. Kindlasti proovige seda. Ja see sama mäng on ka tekstiga. See piltide teksti sorteerimine nende samade keeristega. Ja siin ja samamoodi ei ole järjet keerlemine tüütu. Keerlemine on täitsa tore. Ise on ka juba lõpus vaatud. Aga noh, nii. Siin jällegi kirjutad lähtri nimetused, kirjutad siis need, mis sa soovid, et nad seal sorteeriksid, vajutad okei ja ongi olemas. Võt, nii lihtne ongi. Nii, see on natuke nüüd minu arust laste jaoks keeruline, sest et, no see ikka vajab aega ja üldjuhul. Kui mina käin rühmaga, siis ma teen rühma pooleks, et mul käibki 11-12 last korraga seal tahvli juures. Ja siis me tegutseme seal, aga seda mängu saab paari lapsega mängida ainult. Noh, vähemalt mulle tundub, et mina oma 4-5 aastastega küll rohkem, aga ei ole väga suuteline seda tegema. Aga siin on siis üldidee on see, et siia tuleb see küsimused saab esitada. Ja laps peab sellel küsimusele leidma vastuse siin sõnad või tähtede rägestikust või kuidas õike sõna on. Ja siin saab, mul on praegu siin teatud küll, et kirjatähed, aga siia saad ise panna, et mis tähed seal lapsel valikus on. Ja et, noh, et saab panna ka trükitähed, kui ei taha kirjatähti. Ja saad valikada, et küsimusi saad panna päris täpselt ja näete, kui palju sõnad. Ühesõnaga saad valida. Seal on antud üks valik. Valid sealt, mitu küsimust tahad teha. Saad isegi kirjafondi valida ja ka raskusastme. No, mis minul on ikka lastega on kõige kergem. Timerit ma tavaliselt üldse ei panegi. Et nad saavad siis rahulikult mõelda ja otsida õigeid tähti. Vot. Aga ma arvan, et koolimine, et lastel on see kindlasti põnevam ja kindlasti tekitab rohkem elevust, kui minu pisikest ja minu pisikesed tahavad veel vaadata neid keerlevaid asju. Nii, vot selline mäng on. Et siin ei ole mitte midagi keerulist, tuleb lihtsalt täita õiged lüngad, vajutada okei ja hakata mängima. Siis on arva ära mäng. Et selle mängu suur miinus on see, et siin ei saa panna trükitähti. Et siin jäävadki kirjatähed, mis tähendab, et seda saavadki teha siis võibolla väga tublid kooli eelikud. Ja siin on, ei saa panna ka täpitähti, et see vastus, mis, see on nagu poomismäng. Ma arvan, et sa ei juba aru, et see on nagu poomismäng, kus lapsed pakuvad või tõstavad siia neid tähti. Ja siis kui sul läheb õigesti, siis tuleb see täht siia ja inimesed karjuvad ja hõiskavad, kui tubli sa oled. Kui läheb valesti, siis tuleb üks suur punane X sul siia värava peale ja et siis saad uuesti proovida. Aga täpi, kui see sõna, mis on siit välja tuleb, ei tohi olla täpi tähti sees. Vähemalt minul ta ei lubanud. Ja mis siin saab veel teha on see, et on jalgpallivärav. Sa saad valida, et sul on korvpalli korv, kuhu siis visatakse pall. Ja siis on muidugi ka mehe nägu, kus sa saad siis, kui sul läheb täppi, siis mehele visatakse tomat näkku. Vot selline võimalus on ka. Aga noh, kuna me ikka õpetame oma lastest eeskujulike, siis me ei ole seda varianti neile pakkunud. No ma pole seda enda lastega mänginud ka mõtki. Aga need logopeedid, noh, logopeedid on meil küll seda kasutanud just nende kooli minejatega. Oled täpitähti kasutanud, Piret? Võibolla ma mäletan siis valesti. Aga no, miks saate katsetada ja proovida? Kas teil tulevad täpitähed? Mina mäletan, et ei olnud, aga võimalik, et oli. Nii,
aga siin on ka, et kui te vajutate edit, siis siia kirjutate selle sõna, mis te tahate, et laps siis ära arvaks. Siia saab panna ka jällegi vihjeid lastele. Et see vihje tuleb ka siia ette, et kui nad ei saa ikka muud moodi hakkama. Ja vajutad okei. Ja ongi mäng jälle valmis lastele. Eriti kui saab kellegile tomatiga näkku visata. Nii, aga rohkem minu arust ei olnudki neid activities alt ei olegi rohkem neid mängualuseid, aga on need nii-öelda mängud. Ja siin all on kabe ja male lauad ja ma tean, et meil hakkab varsti hakkab lasteaias see male ring ja see male õpetaja käis juba vaatamas, et ta saab selle puutetundliku tahvli peal ka harjutada, et ei pea olema ainult selle konkreetse male laua taga. Et seal saab ka neid nuppe liigutada igate pidi, noh, sätida paika. Ahekesi mängida. Saab ristsõna teha, kuigi minu arvates see ristsõna tegemine on siin kõvasti keerulisem kui internetis. Noh, internetis on leidub nii palju neid ristsõnade tegemise võimalusi. Ja. Et seal on kõvasti kergem. Et siin selle ristsõna tegemine on nüüdkene tüütu. Mõned on tüütu. Võrreldes kõige muu tegevustega on see ristsõna tegemine tüütu. Siis on sul siin võimalus ka kaardimängu ei ole võimalik mängida, aga sul on neid kaardipilte. Et siis sa saad rääkida mängukaartidest näiteks. Ja päringud. Ja need päringud on interaktiivsed. Siin on praegu ta küll pildin, aga kui sa vajutad selle päringule peale, siis ta hakkab seal keerlema ja isegi saab valida ka, et sa ütleb inglise keeles või prantsuse keeles selle numbri. Eesti keeles minu teada pole või vähemalt meil ei ole, meie programmil ei ole. Ja siis on siin veel toonupud. Ja graafikul olid üldjuhul need igast tähekesed ja nuuled ja nüüdsed sellised tilulilukesed, millega sa saad kaunistada veel oma seda lehekülge. Ja pages on, siin on need alused antud, et sellel lesson activity toolkitil on veel oma igast erinevad alused, nüüdsed rõõmsad, kuhu peale saab selle mängu koht. Aga mis siin meil oli? Mul 3D. Oh, see 3D meie lastel. Sest siin on võimalik 11 3D objekti on sellel programmil. Vähemalt ja saab küll helifaile lisada. Neid ma jätsingi vist näitamata. Üldjuhul, jah. Helifaile saab ka lisada. Tähendab, et oma vahel muidugi väga hea mõte, Linda. Kinjalne. Et siis saab eesti keeles ka. Ja. Siin on muidugi neid, mis on need interaktiivsed, siin on tähti ka. Ja siin on inglisekeelne või prantsusekeelne inimene, ütlen prantsuse või inglise keeles hääldab siis neid tähti. Et siis saab samamoodi jälle eesti keeles peale lugeda. Aga nüüd see 3D. Siin on praegu 11 objekti. Minu teada on iga kord, kui see notebook täieneb, siis peaks täienema ka siin see 3D variant. Aga siis ongi, et on erinevad variantid. Kala on see, mida ma olen enda lastega põhjalikult läbi uurinud, mida sa saadki keerutada 360 kraadi igate pidi. Kalal on veel muidugi tehtud väike sisselege ka, et sa näed sinna sisse ka ikka, et noh, lastel lõbus omaleks. Veel oleme, siin on, pakutakse veel kindlus. Mida saab siis vaadata, et me oleme lastega seal kindlusega väga palju mänginud, et kui meil oli kostüümi teema, siis ühesõnaga nad panid kõik oma mehikesi sinna kindluse peale ja siis keerutasid seda igate pidi ja et see on nagu laste jaoks hästi põnev. Et see 3D on nüüdke vahva. Ja mis siin mul seal 3D-ga tuli meelde veel, et siin mängude allvel on võimalus konna lahata. Et minu arust oli ta galeriial ja bioloogia ja siis oli loomad ja interaktiivne pilt, kus sa said konna lahata, mis tähendab, et sa võtadki need skalpellid ja asjad ja sa lõikad ta lahti ja paned ta nõetega igale poole kinni. Et ma seda muidugi lastega ei ole teinud ja ma arvan, et ei teha ka, sest oli suht
astik oli seda konnasel lahata. Aga kui on keegi leiab, et nende lastele meeldikse, siis on selline võimalus ka. Vot. Nüüd ma sain vist kõik räägitud, mis ma tahtsin. Kas kellelgi on mingid küsimusi? Ja kas see tundub teie jaoks tore programm? Minu arvates on see geniaalne. Minule ta väga meeldib, sest ta teeb mu elu kõvasti kergemaks. Et saab kohe eesmärgile vastavalt teha siin tegevused valmis ja minna lastega mängima. Minu arvates on ka Marge väga tore see programm. Ja siis, no muidugi sellega on see jääma, et kui sul seda puutetundliku tahvlik ei ole, siis sa seda väga kasutada ei saa. Kallis on ta ka. Kui sul just smart tahvlit ei ole, minu smart tahvlitel tuleb see kaasa. Ja vähemalt mul on jäänud mulje. Et kui seda nüüd eraldi meie komotahvlile, et ta on ikkagi suhteliselt kallis. Iga mängu. Sa saad selle slaidi, selle ühe mängu alla, sa saad teha väga palju slaide, et mitu mängu üksteise järgi panna. Aga kui sa tahadki teha, kui sa saad ka eraldi salvestada, et sellest ei ole ka midagi. Aga no, ta saabki teha kui PowerPointitust, et sa teedki 7 erinevat mängu lastele ja sa teed nad niimoodi, et nad tulevad üksteise järgi. Nagu slaidega nii. Et pea igat mängu eraldi salvestama kohe. Kas see oli vastus? Jah, väga hea. Oh, tore. Ja ta ongi väga lihtne. See Linda öeldud, et jah, ta on väga lihtne ja kerge. Erinevate tahvlite vahel seda programmi või neid mänge. Kui mängud salvestad, siis salvestad ikkagi kuskile kausta. Ja kas siis mälupulgaga või on teil mingi võrgustik, kus te saate neid jagada. Ja ta, muidugi see smart notebook programm, ta loeb ainult seda notebooki faile. Et ta midagi muud ei loe. Kuna meil nüüd, meil on üks tahvel lastes ja meil tehti kohustuslikuks, et kõik peavad käima vähemalt 2 korda kuus seal tahvli juures, sõimekad käivad 1 korda kuus, siis on meil, no iga nädal me ei jõua sinna, sest et meil on täis, ajad on täis. Aga üle nädala üritame ikka käia sellastega. Ja üldjuhul ongi, et 1 grupiga olen 20 minutit ja teisega ka 20 minutit. Ja senikaua teeb siis mul õpetaja abi mingid kunstitööd näiteks. Ja no muidugi mõnikord me teeme kunstitööd ka seal tahvli peal. Tahvel meie lasteaias asub metoodikatoas. On meil. Ja meil on ikka metoodikatuba, kunstituba, kus saavad kõik sellele ligi. Vot. Meil on vähemalt meie lasteaias on niimoodi. Et meil ei ole igasse rühma seda võimaldatud. Ja no võibolla tegelikult ei ole vaja ka igasse rühma. Aga tegelikult oleks päris tõepäeks. Kõvasti mõnusam oleks. Mina hakkasin enda sõimekatega harjutama. Kui kevadel, niimoodi, et jah, kevadel, esimesel aasta kevadel. Et me käisime joonistamas. Me õppisime selle selgeks, et ühe näpuga nad teevad ja korda mööda. Et ühesõnaga need reeglid asjad panime paik sõimerühmas. Ja nüüd me siis lähme, kui me sinna lähme tahvli juurde, siis nad teavad juba reeglid. Et ma ei pea hakkama seal neil üle veel kordama üldjuhul. Et esimesel aastal me ainult siis jah, harjusime. Muidugi me mängisime see abca.com, et seal on üks hästi toredad ja lapselikud mängud. Et me sealt mängisime mängid lihtsamad mänge. Minu arvates ka võiks igas lasteaias olla vähemalt üks selline tahvel, sest see teeb õpetaja elu ka ju natukene edeks kergemaks. No minu jaoks ta teeb elu kergemaks. Õpetajate jaoks, kes ei kasuta tahvlit, jah, põnevamaks. See on hea mõte. Et kes ei kasuta muidu tahvlit, et siis on natuke keeruline. See on muidugi mõeldud pigem sellele seinatahvlile. Et ma ei ole ise nagu selles mõttes tahvel arvuti peal, ma ei ole proovinud seda programmi. Aga ma ei tea, kas te toimib ka. Ma mõtlen, Marika, teil on tahvelarvutid rühmas või? Ja on teil need
puutteet, tahvliin, no tahvlit kaikki, seinätahvlit. Aa, voi ku tore. Kolm tykki ryhmässä. Kus vastais sä olet? Maa taakska. Aga tän põnevamaks ta teeb kindlasti selle õppetöö ja laste jaoks ka. Ta on, ikka kui ma ütlen, et täna on meil tahvlipäev, siis ei tule keegi vingus nagu sinna lasteaeda. Mitte, et nad muidu tuleks, aga vahepeal ikka. Et mulle endale see smart notebook väga meeldib ja seda ma arvan, et võiks teised ka kasutada, kui vähegi võimalust on. Nii tubli Piret, mina ka, nii kõrtsus kui ka kirikus. Meie lapsevanemad suhtuvad positiivselt, sest et see on tegelikult meil seal lasteaias tahvel olnud juba päris tükk aega. Kas see projekt, millest sa räägid, Krista, on nüüd juba läbi või? Või see veel kestab veel või kuidas, mis see selline on? See tundub põnev, esku peaks veel kirjutama neid. Et need tahvlid võiks veel olla. Aga seoses lastevanematega, et meie lapsevanemad, kuna see on meil väga kaua juba olnud seal lasteaias, et siis nad on teadlikud, et selline variant on. Ja nemad suhtuvad väga hästi. Ma nüüd üritan vaikselt koolitada tahvel arvutiga neid. Et mul tundub, et see lapsevanemad on rohkem selle vastu rühmas. Kahju, et see projekt oli ammu juba. Soo ja projekt, sest neid tahvleid võiks tegelikult veel muretseda lasteaeda. Sest meil on rühma, tähendab lasteaias on 10 rühma, et siis see graafik läheb päris tihedaks, käib jooksmine. Aga meie logopeedid kasutavad ka väga tihedalt seda noteprogrammi, sest siis nad käivad ühe lapsega seal ja see neile väga meeldib. Ma kasutan seda Flowworks, on vist sellel komal, et, ja see on üldjuhul meil joonistandeks. Ja kuna sellel Flowworksil on ka see tark pliias, et kui sa joonistad mingi kujundi või laps üritab vähemalt mingit kujundit joonistada, et siis see tark pliias ta teebki selle kujundi valmis, et siis me selle abil õppisime neid kujundid joonistama. Et noh, seda Flowworks ainult kasutame, muud küll rohkem midagi. Aga rohkem, no muidugi seda nüüd mängima selle flow peale ei ole teinud. No võt, ma ei teanudki, et seal ka see tark pliiats on. No näed, nii põnev õppin mina ka ikka midagi uut. Ma nüüd lähengi, ei see näda jäna, järgmisel teisipäeval lähen lastega tahvli juurde, siis kohe proovin ära. Võlupliatsit ma nagu teaksin, aga seda, et see tark pliats ka. No näed, istad kui tore saad koolitaja või kas ma rääkisin õiget tuttu ka Piret või? Oh, siis on tore. Ma loodan, et teil oli sellest koolitusest kasu ja vähemalt teki sisu kasutada neid vahendeid lasteaias, sest lastele see meeldib ja õpetajate jaoks on see minu arust ka. Väga mõnus ja põnev ja mul on tore, et sa Linda sai lõputöö jaoks hunnik kuult materjali. Ja kui teil kellelgi veel on küsimusi hiljem sellel teemal, siis te võite mulle kirjutada helin.laane@gmail.com. Võt. Et kui teil on küsimusi, siis kindlasti kirjutage ja küsige, aitan, abistan, igate pidi. Võt. Aga minu poolt siis olekski kõik, saigi tund aega läbi nii kiiresti. Vabandan ka nende algsete viperuste pärast. Ja suur aitäh, et olite valmis kuulema mind. Arvan, et siis järgmise korrani.